Сәлем, достар! Өсіңіз, жетіліңіз, тасқындаңыз, бірақ та биікпін деп асқынбаңыз. Сен мықты, ана осал, мен орташа, бәріміз бір аспанның астындамыз деп. Ашық аспанның астында, Балапан арнасындағы Тәуекел спорт додасын бастаймыз, достар! Екран алдында мен Қуаныш Қонысбек және 100-ден жүйрек 1000-нан тұлпар бүгінгі қатысушы отбасыларды ортаға шақырамыз. Ұлтановтар отбасы, Қазбековтар мен Нәсілбаевтар отбасын бүгінгі сайыс алаңына шақырамыз. Қош келдіңіздер, құрметті қатысушылар. Бүгін бізде 4 отбасы қатысу керек еді. Өкінішке орай Әділхан Бекжанатымыз сырқаттанып бүгінгі сайысқа келе алмады. Сіздердің нұрлы дидарларыңызды көргенімізге өте қуаныштымын. Сіздер жартылай финалдасыздар. Сәттілік тілейміз. Ал балақайлар, дайынбыз ғой? Иә. Yeah. Ай, жарайсыңдар. Ендеше алғашқы ойынды бастаймыз, достар. Кеттік ендеше. Ойыншыларға арқанмен оралған шеңбер беріледі. Олардың бірі сол шеңберді беліне ұстап айналады. Ал екінші ойыншы сыртындағы арқанды шатастырмай шешіп алуы қажет. Бірінші ойыншы мәреге жеткеннен кейін себеттегі допты баскетбол сақинасына салуы керек. Спорт сенің серігің, жанға дауа, қолға күш. Сергітетін адамды қимыл менен қозғалыс деп Тәуекел спорт додасының алғашқы сайысын бастаймыз. Ойында бірінші бастайтын Аяла мен Дінмұхаммедтің тобы. Уақытқа жарысамыз. Келістік қой? Кеттік. Дайын болсақ, 1, 2, 3, кеттік! Аяла, Дінмұхаммед. Дөп түріңіз керек, қанеке балалар. Аяла, қаттырақ лақтыра ғой. Тағы да қаттырақ аяла. Қап. Ой, жарайсың, Димашта. Бір доп себетінде. Енді артқа қарай жинаңыздар қайтадан. Елу сегіз секунд, Димаш. Аяламыз. 1 минут 5 секунд. Жарайсындар. Керемет, біздің Дінмұхаммедтің себетінде бір доп бар екен. Жарайсың, Дінмұхаммед. Аяла өкінішке орай допты сұралмады. Жарайды, аяла ештең етпейді. Әлі алда бірнеше ойындар бар. Ойынды жалғастырайық, келесі кезек бізде Алиханда. Ал, Алихан, аяла мен орындарыңызды ауыстырыңыздар. Ал, кеттік. Дайын болсақ, 1, 2, 3, кеттік. Баста, Алихан. Енді басың айналып қамасын, абайлап, міне, доптарыңды себеттерге кезек-кезек 6 мүмкіндігің бар. Дөп түсірсең, соған тиісті ұпайыңды аласың. Асықпа енді. Қане, қабат деген ай. Жарайды, әлі екі мүмкіндігің бар, Алихан. Мүмкіндікті қолдан жіберіп алма. Қап. Соңғы мүмкіндігің әттең ай түспеді. Ал, кеттік енді. Артқа қарай. Қайтадан арқанды жинайсың. Керісін шайналу керек. Ой, жарайсың. Уақыттарыңыз өтіп жатыр. Ең болмаса уақыттан отыңыздар, уақытты тиімді пайдаланыңыздар. 57 секунд, Алихан. Жарайсың, 57 секундта барлық тапсырманы орындадың, Алихан. Келесі кезек ата-аналарды. Аяланың әкесі Арман, Дінмұхаммедтің әкесі Бақтияр. Сіздер сайысқа түсесіздер. Ал, балалар, сендер арқанды ұстап, әкелеріңе допты алып беріп тұрасыңдар. Жарайды ғой? Дайын болсаңыздар, 1, 2, 3, кеттік. Ой, әкелер, қанекей. Батырдан сауға, мергеннен сырғалы деп сіздердің мергендіктеріңізді көрейік. Доп ойнамағандарыңызға біраз болған шығар мектептен кейін. Дегенмен, ер мойнында қыларқан шірмейді деп, бала үшін барлықтарын салатыны анық.
Жарайсыз, міне аяланың әкесінің сөйетінде бір доп. Ой, жарайсыз міне. Дін Мұхаммедтің әкесі Бақтиярда да бір доп. Ой, жарайсыз. Аяланың әкесінде екі доп болды. Жарайсыз. 59 секундта Дін Мұхаммедтің әкесі міне, тапсырманы орындады және себетінде бір доп. 1 минут 12 секундта аяланың әкесі тапсырманы орындап, себетінде 2 доп бар екен. Жарайсыз. Ал ойынды жалғастырайық. Алиханның әкесі Қанат, келіңіз Қанекей. Кезек сізде. Bir, iki, üç, kettik oyun bastaldı. Oy, jaraysız, ne degen jıldamdık mınau. Tök şirkin. Al, Alihan, jügür. Akenge top alıp berip tur. Kanekey. Kanekey, oy, jaraysız, sebetinde bir top. Kap. Kap, attegen ay, az gana kaldı. Ой, жарайсыз, екінші добы. Қабаттен. Е, міне дұрыс. Алиханның тобы екі допты себетке түсіріп, барлық тапсырманы 50 секундта орындады. Жарайсыздар, құтты болсын. Алғашқы ойынның нәтижесі бойынша ұпайларыңыз аялада 13 ұпай. Дін Мұхаммедте 14 ұпай. Алиханда 15 ұпай. Ал балақайлар, ойынды жалғастырайық. Келесі ойынның ережесімен таныс болу үшін экранға назар аударайық. Ойыншылар арнайы киімдерді киеді де бірінші үстелдегі ыдысты тістеп ұстап, кедергілерден өтіп, мәредегі үстелге апарып жинауы қажет. Екінші ойынды бастайтын Дін Мұхаммед пен әкесі Бақтияр. 1, 2, 3, кеттік. Ойын басталды. Қане, ой, жарайсыздар, қап әттеген ай. Сүріп алды, міне, Дін Мұхаммед кетті. Жарайсың, Димаш, қане кей. Стақандарды неше уақытта апар аласыздар, соншалықты ұпайларыңызды аласыздар. Ой, жарайсыздар. Екі стақанда апарды міне. Төрт стақанда апарды әкесімен баласы Дін Мұхаммед пен Бақтияр міне. Ойының ебін тауып алған секілді қабат деген ай бір стақанын түсіріп алды. Үш үштен алты стақан апарыпты. Қане, Димаш, соңғы стақан енді бұны түсіріп алма. Қызамырақ балам. Қане, Димаш, 1 минут 40 секундта 9 стақанды бірдей келесі үстелге тасыды. 1 минут 40 секундта жарайсыздар. Келесі кезек аяла мен әкесі Арман. 1, 2, 3 ойын басталды, кеттік. Ой, жарайсыз, Арман мырза. Қане, аяла көре ғой, тағы да бір рет. Бір жарым минут уақыттарыңыз өтіп кетті.
жарайсыз ареке. Üç minut 20 sekundta Ayala'nın toba 8 stakandı kelesi üstelge aparıp ülgördü. Jaraysızlar. Kelesi gezek Alihan, Haneke, sizlerde marhabat kelinizler. 1, 2, 3, kettik. Alihan. Oy, jaraysın Alihan. Kap. Alihan. Oy, jaraysızlar mine. 2 stakandı kelesi stölge apardı. Keremet. Kabat degen ay Alihan sürüp aldı. 3 stakandı apardı. Осын ала алмасаңыздар енді қане. Алихан, соңғы стақанын. Ой, жарайсың, Алихан. Қабат деген ай. 2 минуттың ішінде 4 стақанды келесі үстелге апарып қойған екен. Жарайсыздар, керемет. Ойынның нәтижесі бойынша Аялада 5 ұпай. Алиханда 9 ұпай. Дін Мұхаммедте 10 ұпай. Жарайсыңдар, балақайлар, келесі ойынға кезекті берейік. Ол үшін сайысын ережесімен танысайық. Ойыншылар берілген тақтайды бауынан көтеріп, үстіндегі допты құлатпай, мәреге жеткізуі керек. Жартылай финалдың үшінші сайысын бастайық. Құрметті қатысушылар, бірінші бастайтын Бақтияр мен Дінмұхаммед. 1, 2, 3, кеттік ойын басталды. Қабат деген екінші доптарыңызды алыңыздар. Қабат деген ай. Келесі доптарыңызды алыңыздар. Ой, жарайсыздар. Біраз уақыт бар. Топты тыныштандыру керек. Я, енді асықпай, қанекей. Бір доп болса да, бір доп 5 ұпайға сәйкес келеді. Ой, жарайсыздар. Ой, жарайсыздар, ебін тапқан секілді міне Димаш пен әкесі. Тамаша. Ой, жарайсыздар, 4 минут 10 секундта 6 допты апарып, соның шеуін жәшігіне түсірді Димаштың тобы. Жарайсыздар. Келесі кезек Аяланың тобында әкесі Арман, мархабат 1-2-3 кеттік ойын басталды.
Қабат деген ай. Екі доптарыңызды да түсіріп алдыңыздар. Әкеңді тыңдай ғой аялы. Қабат деген ай. Кеттік төртінші мүмкіндіктеріңіз. О, доп жақсы тұрған сияқты қазір енді қабат деген ай. Қап, шығарып алмау керек. Шеңберден түсіріп алмау керек. Қанеке кеттік аяла қаттырақ көтере ғой жоғары. Қабат деген ай. Соңғы мүмкіндіктеріңіз қанеке. Қабат деген ай болды. 3 минутта 6 мүмкіндікті пайдаландыңыздар. Өкінішке орай жәшікке допты апара алмадыңыздар. Ештең етпейді. Жақсы ойды жалғастырайық. Келесі кезек Алиханның тобында. Ал қанат келіңіздер. 1 2 3 уақыт кетті. Уақыттарыңызды тиімді пайдаланыңыздар. 6 мүмкіндіктеріңіз бар. О! Ай, жарайсыздар міне. Керемет. Ой, жарайсыздар. Үшінші доптары. Екі минут елу секундта. Барлық тапсырманы орындады. Және де жәшіктерінде төрт топ. Ой, жарайсыздар. Жалпы ойындарыңыздың нәтижесі бойынша аялада 5 ұпай. Дінмұхамедте 15 ұпай. Ал Алиханда 20 ұпай. Жарайсыңдар, балақайлар. Бізде жартылай финалдың шешуші кезеңі. Ойын шартымен таныс болайық ендеше. Алдарыңызда 4 текше мен ұзын тор бар. Қазір сіздер осы торға шаршыларды рет-ретімен жинап шығасыздар. Бір қатардағы текшелердің түсі әр түрлі болуы тиіс. Ер жолдасы тәуекел деп тәуекелдің бүгінгі санының соңғы ойынына да келіп жеттік. Ендеше бірінші болып бастайтын Аяла мен Дінмұхамед. Келіңіздер. 1 2 3 ойын басталды. Kapıl sarı. Kapıl sarı. Sarı mı? Mas. Аяла 40 секундта ойында аяқтады. Ал Димаш қанекей соңғы текшесі қалған екен. Арабша келе ма?
geldi. Dinmuhammed 8 minutta tapsırmalardı orındap, keremet öner görsetti, jaraysın. Dimash, al rahmet, orındarınızga tırınızlar, kelesi. Alihan'da ortağa şakıram, zakesmen. Dayınsızlar boy. Kettik, 1, 2, 3, oyundu bastayık. Al Alihan. Kane. Kisertin. Алихан деген мен қате кетип қалды. Жарайсың Алихан, 4 минут 10 секундта барлық тапсырманы орындады. Қате жоқ. Осы сайыстың қорытындысы бойынша Дінмұхаммедте 5 ұпай. Алиханда 10 ұпай. Аялада 15 ұпай. Жарайсыңдар, балақайлар. Ойынның жалпы қорытындысы бойынша Аялада 38 ұпай. Дінмұхаммедте 44 ұпай. Алиханда 54 ұпай. Жарайсыздар. Балапан телеарнасының тәуекел бағдарламасына қатысып жақсы ойын көрсеткен үшін Сембай Аяла марапатталады. Аяла ала ғой. Және тәуекел спорт додасының атынан өзіңе керемет сыйлық мінекей. Ал келесі айналымға өткен Дінмұхаммед пен Алиханды шын жүректен құттықтаймыз. Жарайсыңдар, балақайлар. Ал қанекей, құтты болсын өздеріңмен. Финалда жолығамыз. Жігіттер, құрметті Балапан телеарнасының көрермендері, тәуекел спорт додасының жартылай финалы бүгін өз мәресіне келіп жетті. Сіздермен бірге болғанмен қуаныш қонысбек, қоныстарыңыз көп болып, қуаныштарыңызда жүздескенше аман сау болыңыздар.